Бүтөкүн болдун. Долларбыт халлаңы харбаспат болда тоайтакка не пыната түйенер. Төйөдө байынны эпересе кемигер ити картын олар иддер хүнүнөн хим бир оннан калан ер. Не пыната түстагана доллар хана төрдүр, онтон не пыната дәтана халкова бит кыгырар. Өссө мусустар бүтөгер Путин саудиттар кетте кепсетеннер тенге неп костаанын агайтык болбуттара. Иннекенен сыл бүтөр дери рынакка кутуллар неп тоннота агайяктах. 500-тынча баррелге дере кичатах тахтар, ити ИМИ-тан агаланна иннегенан Колбоспут, Араб Эмираттара, Кувейт, Ирак, Аман, Алжир, онна Казахстан болан бу кичатыга кыттыгаллар. Урут Америка бир кудук арабтарга бе пол хатырэте, чуа селинге бахачора хора онна АПЕК дойдуларын политикатын контролу хатырэте. АПЕК дойдулара аан дойду небин үз кымбытык кетен тутанынолар. Келин Америка бәйті сланцевы небе хостур болан, Әмет тыны тұтатыр арабтары кітті қаддәрі бір тұл бұл батаға. Кәннеке арабтар конкурентлерін Россияны кітті бейгелес біттірі. Біліңгі тұрғынан АПЕК плюс тентерілікті бәр, ұрыққы араб дөділергар Россия кітті. Білден тұрар арғаңыларға не пыната тақсара хочета хуақ, оларын тоға үддүрі, тоға не қостауыны кексен кітчаталлар дейін бапырос тұрыр қайын. Дегер манна экономика оруылы сүрін оруылы аңыр, бастатан тұран небе атылы халдыр атласпаттара роллах, Білген Қытай етін небе қамағаты қатылығар болан хинет әңгі болды бұд, пандемия кемегер балай дәті көғыры үйді бұда. Иккенен Америка бағанын фырыз ставкатын қытта әмет әңгі жөрелер, анарангылар хығынан ахалатары күнна денерісті ставкаларын үдетен берелер, инне күнан білік кредит ұлан не батылыға атчақ сана ғайыр. Ол әме оқсыр. Кұлын тұтарға еті ставканы 5 бұрығынғы дері әлбәппеттері түмігер еті апектар еті хығынатынаға түйәрі күнна денер производстволарын ачатан беділер. Өссі геополитика мейер оллақ, чуға селінгі кейсі айдан болла даған ғына мейер дүйір. Бұ тұхынан АПЕК генералының секретарі әме әтін тұрардақ. Манна тұқтаны политика бұ күспат экономика әреден әппіті. Олда боллар деққа Россия сайды саудиттары күтті өйөр, өйдөр болан, қардығытын сөбелер болан, аңдай дұға ғына не пыңаты түшпәкке тұрар, не пыңаты наға түйірі бюджет пытығар, дұқуыту ағайатар, онына доллары үддетер. Ортотын тұтағатылар бейі жөммұт, наға доллар чәпчері әме импорт кәме табғағы уақыт елдер, аналитикта доллар әтті оны ас ауын солқы өгеттен неге дейілдер әбіт. Наға қаллағыңы қарбағығын қатайте не пыңата білген тоқтотты. Аны ғызке береге көрсеққа дейді.